23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani Borok-rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai Borokno rang kahamni sheprui thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini Borok-rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samungrokno tangei kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव चीनी Borok-rokni बागै ताई NINI कथार सालो जों चीनी दफा हामक्रायनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।